Minchia! Ciao Cosimu. Chi si dici? Matri, mi scantaiu. Mi pareva chiddu dô cateteri di stamatina. Minchia duluri, stamatina mi nfilò tri voti già. A vulisti tu sta camurrìa? Ti piacìa a tia? Sì, u sacciu, 'un mu diri cchiù. Ma chi t'ammucci? Vinisti pi rumpirimi a minchia? Nca certu. Chi du cugghiuna! Io fazzu pi tia, ca ci tegnu. Bedda matri. Unn'ha manciari comu un porcu, u capisti? Ma mi piacìa a frittula cô cannolu e arancini. Oh, ma chi voi? Io manciu nzoccu vogghiu. Tu 'un mi capisci ca si a dieta, 'un capisci cchiù i veri sapura, i piaciri dâ vita. Manci sulu cosi insipidi, schifìu veru. Ma poi quattru sardi salati. Tu a mamma ci aviti a rumpiri a minchia. E senza sali, e senza zuccheru, e ma vaffanculu, 'un ni pozzu cchiù. Allura 'un t'arricampari a casa chiancennu. Unn'è veru! E chista, a postu di fari scantari u 'nfimmeri, chiantitila ntô culu, vistu ca mancu si bonu a campari. Ciao, fangu. Ni viremu, Cosimu, siddu 'un manci ancora munnizza.